Halo abang-abang, mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Makasih ya Beb, udah dibawain sarapan. Iya, sama-sama Bang. Ntar malam kita nonton yuk Bang. Nonton apaan? Bioskop. Ada film horor baru Bang, judulnya Wewe Gombel Diperkosa Tukang Ojek. Buset ya, nyerangas amat itu tukang ojek. Yaudah, ntar malam kita nonton dah. Tapi abang agak ngerti mesen tiketnya. Biasa nonton layar tancep abang. Udah, ntar Bella yang pesenin tiketnya. Oke dah kalau begitu. Buset, getol amat Bel, pagi-pagi udah di rumah Toing. Iya dong, habisnya kesian kalau pagi nggak pernah sarapan. Jadi Bella beli nasi uduk deh. Nyarap ok. Lah, boleh. Lah, beli sono. Buset. Mau ngapain emang lo pagi-pagi kesini? Minjem casan iPhone, ada kagak lo? Emang HP lo apaan? Asia warna ing. Buset dah, HP Asia warna nyari casan iPhone. Casan kodok ada no? Besok gue mau beli iPhone 16 Pro mah. Makanya gue minjem. Permisi. Assalamualaikum. Wah, cewek sopo iki? Ayo tenan. Dia siapa Beb? RT medet Beb. Cewek gue teh, ngapa emang? Hah, mau cewek secantik ini mau sama gigi becula? Udah jangan banyak bacot teh. Langsung aja ke intinya. Mau ngapain Pak RT pagi-pagi kemari? Paling juga program yang dibuat sendiri, ujung-ujungnya duit dia. Udah gue tebak banget teh gerak-gerik lo. Loh, kok jadi so tau? Jadi begini nak toing dan nak kau. Sebentar maning kan hari kurban. Nah, jadi niatnya inyong mau ngajak para warga buat patungan hewan kurban. Kepriben, niat ora? Ah, ntar lu tilep lagi duit patungan hewan kurban. Loh, kok jadi sujon? Ingat nak kau, ini urusannya antara inyong dan Tuhan. Jadi kalau inyong nilep, berarti inyong dosa dong. Yelah, para pejabat juga ngomongnya begitu teh. Dosa mah urusan belakangan, yang penting mah duit. Emang berapa Pak patungan hewan kurbannya? Ya tergantung mau beli sapi atau wedus. Kalau mbaknya mau sapi, ya berarti 500.000 plus dapat kibul wedus kalau mau. Kibul wedus apaan Beb? Pantat kambing Beb. Di, buat apaan coba? Yaudah aku ikut deh, tapi nggak usah dikasih kibul wedus. Lah, kamu serius Beb? Serius lah, yaudah aku nyumbang 1 ekor sapi gimana? Wah, boleh sekali. Ya wes, mana duitnya? Biar nyong langsung beli ke tempat kenalan inyong. Lah, kagak. Gojeng beli sama cewek gue ntar. Loh, udah bisa begitu. Soalnya iki program nyong. Jadi harus ikut prosedur dari inyong. Paham ora? Udah, biarin aja Beb. Biar dia aja yang beli. Tapi sapi limosinnya Pak. Wah, amat jing. Ya wes, tak catat yo. Lu yakin Bel? Pikir-pikir dulu Beb. Emang kenapa sih Beb? Loh, kok nakauk dan natoing kayak menghalang-halangi orang mau korban yo? Ingat dosa nakauk, natoing. Gimana mbak? Mau kasih uang cash? Apa transfer? Transfer aja ya Pak. Ya wis, iki nomor rekening nyong. Ingat, kebaikan itu gak baik kalau ditunda-tunda. Awas lu teh, kalau ditilep kagak bakalan gue pilih lagi lu di pemilihan RT selanjutnya. Iyo. Ya wis, natoing dan nakauk gak sekalian nih ikut patungan. Mosok kalah sama Mbak Ayu nih? Nih, gue nyebrang nih. Gue besok aja teh. Duit gue di rumah. Yowis, kita cari yang lain dulu oke? Permisi. Kelingan neng matane, kelingan neng meseme, pemuda pujaan jadi idaman. Tererereroret. Nih, ibu goreng gua udah mateng nih. Ubi maksud gua. Tuh, lebar-lebar banget kayak pantat ibu pejabat. Bisa aja lu, Po. Yaudah, ntar aku comot. Ada Bang Gali. Yelah, kagak pagi kagak malam. Serem aja muka lu. Pakai bedak yang rata apa, Bil? Jangan muka doang dibedakin. Ya ampun. Abang perhatian banget sih sama salsa. Sedot yuk. Perhatian mata lu. Sawan gua ngeliatnya. Sawan kamahina pawane karesor. Ajar cuma hese banci-banci tumor. Pakai segala nyanyi. Udah sana lu, konser kaki. Di nyuruh. Sorry ya, Eka punya ritual dulu sebelum konser. Buset, lu banci apa dukun? Pakai segala ritual. Gua kagak. Sembarangin. Eka punya ritual ngopi dulu, keles, sebelum berangkat mencari nafkah. Permisi. Wah, kebetulan ada Najali juga di sini. Loh, iki sopo? Iki patung apa barong? Astaga, mulutnya. Kenapa sih Eka selalu dihina? Padahal kan Eka juga manusia. Iya, manusia belum lunas. Kok kakak? Ngapa emang teh? Gini loh, sebentar maning kan hari kurban. Nah, jadi Inyong selaku RT terbaik 2025 mengadakan patungan hewan kurban. Gimana? Niat ora? Kalau saya mau kurban, boleh deh. Wah, sangat boleh Najali. Emang mau kurban apa? Kambing atau sapi? Saya mau kurbanin Salsabila, boleh deh. Ih, sembarangan. Emang Eka sejenis hewan melata? Sudah jangan bercanda. Hewan kurban tidak boleh dibercandain. Nanti dia ngambek. Jadi gimana? Mau nyumbang apa enggak? Ah, ntar lu tilep lagi. Dana desa aja gua gak kebagian buat keluarga lu mulu. Ya gimana gak mau kebagian? Wong data kamu aja gak jelas. Kamu di KTP namanya Marno, tapi di kampung namanya Marnisa. Jadi susah sistem melacaknya. Kepriben. Loh, bagaimana sih teh? Ikutin yang di KTP lah, bukan nama panggilan sehari-hari. Wah, ngawur lo. Sudah, nanti tak perbaiki. Sing penting program iki kudu berjalan. Emang berapa sih patungannya, Pak? Yo semampunya kalian aja. Sing penting ikhlas. Yo kalau bisa 200 biar bisa beli wedus sama sapi. Di, mampu keles kalau segitu mah. Nih, Eka ada. Nah, iki baru warga yang baik. Masa mari kalah sama sebangsanya? Kepriben. Gue baru buka, Maden. Ntar sore gue kasih. Gimana Najali? Ntar aja gue deh. Kalau gue udah yakin. Loh. Memangnya saya kurang meyakinkan opo? Udah ntar gue kasih. Gue aja belum buka warung. Yowes, tak tunggu. Yowes, tak cari lagi yang lain. Manuk kepudang tereroret neng kunik-kunik yang kebayang-bayang. Kebayang opo yo? Lupa liriknya. Mat, kirim ke Cikarang sama ke Kerawang ya. Siapa Haji? Wah, laku keras nih kambingnya. Lu teh, kebetulan ada lu teh. Loh, ono apa Pak Haji? Ini teh, aneh kan punya ternak kambing. Nah, kebetulan kambing aneh kan banyak nih. Jadi niat aneh mau sumbangin 5 ekor buat kurban. Loh, serius Pak Haji? Wah, dengan senang hati saya terima Pak Haji. Ya udah, antar kambingnya tinggal bawa teh. Gak usah dicatat nih ya. Hamba Allah aja. Ya jelas itu Pak Haji. Soalnya takut dianggap sombong atau ria. Yowes, tak bawa ya Pak Haji. Iya teh. Memang benar yo, kata pepatah Tionghoa. Sing saliyahong, wasing semayong. Sambil menyelam minum air. Hahaha.